ẹ bá mi kábíàmọ́ níjọ́ ogún lè ní. Ìyá mi arábàrò mi kò máa sẹ́ni tí ó dàbí màmá mi o. Má ṣe bí ìyá kò lè dàbí ìyá mi. Màmá mi sọ̀tàn kékeré kan fún mi nígbà yẹn. Wọ́n ní nígbà mo wà ní kókó. Wọ́n ní wọ́n gbé mi lọ sí hospital kan láti lọ gba injection o. 10 naira ló wà lọ́wọ́ mọ́ mi. Ọ̀fẹ́ sì ni injection yẹn. Gbà tí àmì débẹ̀, nọ́ọ̀sì bá sọ pé a gbọ́dọ̀ ra báyìí kó tó di pọ́n fún wa ní injection yẹn. Ìyá mi bá sọ wípé nọ́ọ̀sì ẹ dákun torí Ọlọ́run ọba, ọmọ yóò tí ì jẹ omi ọgán ò tí ì jẹ o. Ìbá fi 10 naira ilẹ̀ òṣòwò tí máa fi padà sílé. Nọ́ọ̀sì ẹ dákun ẹ fọ́mọ mi ní injection yìí, bí n bá padà wá màmú wa máa tún ra báyìí ló ṣe. Nọ́ọ̀sì bá yarí sẹ́ ó yarí kanlẹ̀ onírọ́, bẹ́ẹ̀ bá ti lè ra báyìí pẹ̀lú 10 naira yẹn, ọmọ yẹn ò ní gba injection kankan. Pẹ̀lú gbogbo wàhálà tí ìyá mi ti ṣe, tòun tómi lójú pẹ̀lú àágùn tó fẹsẹ̀ rìn wá, bàbá olótú ajá sí. Ìyá mi bá padà sílé ló bá fi 5 naira rògì, ó tún tọ́jú 5 naira láti lè dáná fún dáàdì mi jẹ. Gbogbo ìgbà tí ìyá mi bá ti rántí ọ̀rọ̀ yìí, a máa sọ wípé ó kú náà sí òkú lọ́wọ́ wọn bá. Lọ́jọ́ rírí jẹ ṣe bí màmá mi ní, lọ́jọ́ àìrí o ṣe bí màmá mi ní, lọ́jọ́ títà ríro ṣe bí màmá mi ní. Ọpẹ́ láyé wá sí rere ọmọ jẹ́ o, Àdùnní Àdé. Bóyá ẹ bá mi kí àmì, ẹ bá mi kí, ẹ bá mi kí àmì, ẹ bá mi kí. Ẹni tó bá mọ rírì ìyá ẹ bá mi kí àmì, ẹ bá mi kí àmì, ẹ bá mi kí, ẹ bá mi kí àmì, ẹ bá mi kí, ẹ bá mi kí. Ẹni tó bá mọ rírì ìyá ẹ bá mi kí, ẹ bá mi kí. Ẹ bá ń kí màmá mi o, Àdùnní. Ẹ má bá ń kí ìyá mi o, Àdùnní. Àdùnní máa try gan, Àdùnní. Àdùnní máa set gan o, Àdùnní. My mother is the best o, Àdùnní. Máa kọ́lé fún ẹ máa tún àwọn tó ṣe, Àdùnní. Ikú má pa ọ́ ìyá mi, Àdùnní. Kàrùn dákun kú má ṣe mọ́tà mi, Àdùnní. Happy birthday to you o, Àdùnní. Àdùnní mọ́tà mi, Àdùnní.